Pathian bia in thazaang lak ṭi awk i ka van i thimmi Baibal caang cu hmunhnih ah ka hun rel lai i Peter cakuat pakhatnak dal li caang sarihnak zawn te a si lai. Peter cakuat pakhatnak dal li caang sarihnak. Zeizong vialte donghnak caan hi a nai ko cang, cucaah cun thla nan cam khawh nakhnga mah le mah au khomi le ralring tein a ummi nan si lai. Cucaah cun thla nan cam khawh nakhnga mah le mah aa uk khomi le ralring tein a ummi nan si lai. Cun a dang pakhat cu Galati Galati cakuat dal nga caang 33 in caang 16 tiang kha pakhat, caang 20 le caang hnih, caang 20 le caang thum tiang kha hmunkhat ah ka hun rel lai. Galati cakuat dal nga caang 33 in Ka u le ka nau hna, nannih cu luat ding in kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha men ah khan hmang hlah u. Pakhat le pakhat kha dawtnak in nan rian tu i bawm u. Zeicahtiah nawlbia cu a ningpi in hi nawlbia pakhat na innpa cu nangmah bantukin na dawt lai timi ah hin aa fun dih. Asinain saram bantukin nan um i pakhat le pakhat nan i seh, nan i kauh ahcun i ralring tuah u. Nan i ralrin lo ahcun pakhat le pakhat nan i hlo dih ko lai. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Caang 20 le caang hnih, caang 20 le caang thum. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Tukum hi kanmah pumsa diriamhnak in puai tuahnak phun in Christmas kan hmang lai lo tiah Halkha khuapi kan i timh lio caan a si caah atu te hin i sum nun hi zeidah a si, sum phu a si maw si lo ti kha atu thawk te hin phungchimnak hin timh kan duh ve caah na thaizing zong ah hin Christmas hi i sumnak in ai rolhternak in mah le mah i teinak in kan don ve ding in sawm kan duh hna caah i vialte ka van i thimmi si i cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. kan duh cukmakmi i sumnak in a hmangṭi ding kan si hna. Kanmah diremhnak le nuamhnak in si loin midang nunhrawmhnak in Christmas tuah dingin kan hruaitu hna nih an kan timhpi tikah hin sullam a neimi si ko tiah kan ruah cio. Naite khan kan hawipa kan miphun zong nih kan bochan i uar zong kan uar ngaimi Laimi ca rian tampi a rak ṭuanmi Kennedy nih Facebook ah ca pakhat te a tar i cu a tarmi ahcun hitin a ti. Tukum Christmas cu Bethlehem ah si loin Aizawl sizung ah kan tuahṭi hna lai tiah a kan sawm i hi sawmnak hi zuamcawhnak hi a phu ngaimi i sawmnak si ko tiah ka ruah ve. Mizaw, mihar, sifak hna he sining hrawmpinak in Christmas don ve zong cu a biapimi pakhat a si hrimhrim ko. Tuah kan duh cukmak buin mah caah diremhnak le nuamhnak kaltak in phundang in hun chim ahcun i sumnak in Christmas puaipi cal tuah lo in midang caah va tuahpiak kha sullam thukpi a ngei khomi a si ko lai. Cucaah cun i sum phu a si khawhnak ding caah kan thinlung i tim cio hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Kan Baibal ca nih i sumnak, mah le mah i uk khawhnak, mah le mah i tei khawhnak te hna hi ai khatmi bantukin a kan cawnpiak i cucaah cun a hmasa bik ah i sumnak kan timi hi a sullam tlawm tein kan hun ruat ṭi ta hna lai. Kan Baibal ah Thiang Thlarau theitlai hna kong mithiang Paul nih Galati cakuat chungah a van kan cawnpiak i tunai zong khan ka rel i pakua a kan chimh. Daihnak, dawtnak, zaangfahnak, zumhawktlak sinak ti pawl vialte kha nan hun hngalh dihmi kha si. Cu chungah a van i tel vemi pakhat cu mah le mah i uk khawhnak, mah le mah i tei khawhnak kha Thiang Thlarau i a theitlai pakhat a si ve tiah a kan cawnpiak. Le mah le mah i uk khawh ti hi i sum khawh ti he hin a sullam aa khatmi a si. Baibal thiamsang hna nih an kan cawnpiakmi ah Thiang Thlarau in khahnak, Thiang Thlarau in a khat e ti tahfung i an hman i a sullam an fianter tikah hin cu Thiang Thlarau i khahnak timi biafang holh hram an van zoh tikah a Greek holh hmanmi te kha vun char ve lawk ṭhat lo caah fiannak ding caah ka van lak ve ta ko lai i a Greek holh ahcun pleros the ti bantuk khi an holh ning aw cawi ahcun um le cu Thiang Thlarau in khahnak timi a fianter tikah a biafang hmanmi pleros the timi sullam cu i sumnak i uk khawhnak tinak a si. Cu ahcun Thiang Thlarau in a khat e ti khi ai sum khomi a si, ai uk khomi a si, Pathian nih a nunnak uk khawhmi a si, a uk ruangah ai sum khomi a si. Sumnak in mah le mah uk khawhnak in thei ṭha tlaimi si timi muisam kha a nei kho. Cucaah cu Baibal thiamsang pakhat Reniker an timi lebang nih cun a hun uar tuk i amah le mah aa uk khomi zumtu hna nun ah Pathian thlarau umpi hna kha hmuh khawh a si ee tiah tehte zong a khan phah. Hihi a dik tukmi a si. Nan hngalh tuk cangmi kha si. A tuanbia kan hngalh tuk cangmi Daniel le a hawile hna nun kha hun ruat ṭhan hmanh. Joseph nun kha hun ruat ṭhan hmanh. An nun ah sumnak le mah le mah i tei khawhnak an rak nei ruangah Pathian nih a umpinak hna kha Bible nih tehte tam tuk in a khan. Nan theih ko khah. Daniel le hawi kha ei le den menmen ruangah an pum, an ruahnak an in thurhhnawmhter siang lo. An i sum. Joseph zong kha caan ṭha tampi a hmu ko nain lemsoi khawhmi pa, nu ah a tlu lomi pa a si. Tangka zong ah a buai lomi pa a si. Bawi zik a phan i aana nganpi a neih zongah a ri lomi pa a si. Kha vialte kha duhnung tukin an nunnak ah a langh khawhnak kha Pathian umpinak thawngin ai sum khomi, mah le mah ai uk khomi, phundang deuh in hlangfang deuh in kan chim si ahcun Thiang Thlarau in a khatmi hna nun duhnung a langhnak a si. I sum hi a har bakmi si. A fawi temi si lo. Laimi thlarau lei kan pa tleicia IBC kan pa zong simi Reverend Dr. David Van Bik nih a rak chimmi pakhat te. Kuak zuk ngol hi a har bak ko. Atu tiang hmanh ah sikret ka pawng i an zuk tikah a rimte nih a ka thawt kho tuk rih ti hi a chim ve. Kuak rak zu ngaimi si ve i le cu tikah pastor hna si tikah kuak zuk cu ṭha lo ti kha le a hngalh caah ai sum ṭualmal ve i sinain sikret te a pawng an van zuk a rimte tite a van kal pah hin khi a taya tuk kan ti lai cu a di van riam tuk khi a van haw tuk ṭhan mu sum zeitluk in dah har. Keimah zong hi kuak saupi rak buzu bal ve mi ka si i zeidang vialte sumnak in a har cemmi pakhat ah ai telmi cu kuak phiat kuak zuk ngol hi a si hi fiang tein ka hngalh ve. A fawi maw tiah cun a fawi hrimhrim lo. I sum timi sullam cu duh cukmak buin a ṭha deuhmi pei um cu, a herh duh deuhmi pei um cu ti hrial khawh, ngol khawh, kaltak khawh kha dawh si cu. Ka van nolh ṭhan lai. I sum timi sullam cu duh cukmak buin a ṭha deuhmi pei um cu, a herh deuhmi pei um cu tiin hrial khawh, ngol khawh, kaltak khawh kha si. Hihi minung fimnak le thazaang lawng nih a tuah kho lo. Thiang Thlarau nih a kan bawmh tikah a thei kan tlaiter khawhmi tu khi a rak simi a si. Le cu kan pa David Van Bik ṭhiamṭhiam nih biaroling pakhat Laimi sinah a kan chiahtakmi um. Cucu hitihin a chimh hna. America ram i a tlawn lio ah a chimmi bia si an ti i zu a um lonak i zu din lo cu zu din lo a si lo a ti. Zu tampi a um ko bu i din lo tu kha zu din lo a si tiah a rak ti. Cucu nihin ni ah hin biaroling bantukin rorah bantukin kan i chiah khawhmi a si. Kan Bible ah hin Moses nun kan van zoh ṭhan a si si ahcun siangpahrang fapa i sorry siangpahrang fanu i fapa dirhmun in a ummi pa Egypt rumnak vialte, Egypt ṭhatnak vialte, Egypt fimnak vialte a nei ve i duhdim tuk in diriam tuk in a nung kho ve mi pa a si nain duhthimnak a tuahmi kha kan Bible ah zeitindah kan rel khawh ti ahcun sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin sifah in kha aa thim deuh tiah Hebrew dal 11 caang 20 le caang nganak ah kan rel khawhmi si. Caan tawite i nuamhnak ding, caan tawite ca i diremhnak ding sualnak nakin harnak tu ai thim deuh i cu harnak ai thimnak kha ai lawmhnak ah a chia khomi pa a si kha Hebrew dal 11 caang 20 le caang nga kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Kan pu le kan pi Adam le Evi nih hin rak i sum kho ve hna sehlaw hi vawlei ah hin sualnak um lai lo ti khawh a si ve ko hnga. Zeicahtiah cun Satan sin i rami sualnak kha an rak i sum khawh ve lo caah nawlngaimi an rak sinak in nawlngai lomi sinak ah an duh thimnak ruangah khan khati khan ei lo dingmi thil an rak ei ruangah Pathian he i ṭhennak, thihnak, sualnak nin ni tiang i kan inmi hna kha an si. Duhthimnak kan timi le i sumnak kan timi thukpi in a rak i pehtlaimi a si. Kain zong kha rak i sum kho sehlaw a chuahpi a naupa kha hnahchuahnak in a that lo kho men ti hi ka ruat tawn. Cucaah cun i sumnak kan ti tikah hin duh thimnak kan neihmi he thukpi in ai pehtlaimi bia kan khiahmi hin ai pehtlai ngaingaimi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih biathlam ngan pathum a hme pakul hleikuan pakul chung ah ah a kan cawnpiak. Ngai hmanh na inn ka hram ah ka dir i ka kingh. Ka aw na theih i innka na hun si ahcun ka rak lut lai i nangmah he zanriah kan dum ṭi lai i nang zong ka sinah zanriah na ei ve lai ti kha a kan sawm. Hi zawn te han kan duh thimnak a biapit tuknak cu kanmah lei kap te inn ka honh te tal kha cu ṭuanvo nganpi kan nei ve i kan duh thimnak ah a um ve i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nem tein a kan auh zungzal ve mi a si. Innka na van on i Jesuh Khrih na nunnak chung i a luh ve tikah lawmhnak in na khahmi kha nin ni khamnak kan ti lengmang mi cu si. Cu khamlawmnak a neimi, kham hnangamnak a neimi hna nih a donghnak ah tehte an hun khan mi zeidah si ti ahcun kha innka a hun tertu lila zong kha keimah ṭhawnnak si ṭung lo, Bawipa dawtnak thawng in si ti tu in tehte an khan khawhmi, an zumhnak an phuan khawhmi a si. Nihin kan sining le boruak ah hin i sum awk thil tampi nih a kan zuamcawh. Thil ṭhalo kha kan i sum le hrial vial lawng zong hi a za lo. Sumnak tling kan timi ah hin thil ṭhalo va hrial vial lawng kha si lo. Thil ṭhalo i sum vial lawng zong kha a si rih lo. Sumnak tling kan timi ahcun a airolhtu thil ṭha a dang tuah chihmi a hau. Cu ahcun sumnak tling hmanthlak ai dawh taktakmi a lang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nizan Peniel i cawnpiaknak kan neih ni thum chung zeimawzat kan i ceihmi ah sualnak cu cu si ti bantukin biakam hlun bantukin a chim luaimai lo. Nawlbia pahra bantukin a kan chim luaimai lo. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih sual a timi pawl ah hin khuaruahhar ngai a simi pawl tahchunhnak bianabia tete a chimmi pawl a um cu. Tuah hnga ding tuah lo zong dah sual si cu. Lazaruh le mirum pa tuanbia a kan chim tikah mirum pa nih Lazaruh kha a va chuih len ti um lo. A inn pawng in a ṭhawl ti zong um lo. Asinain Lazaruh sining ai hrawm lomi ruangah khan hell ah tlak dawh a si. Thil ṭha hngal nain a tuah bak lomi kha a unau si ve ko nain pakhat hmanh a hrawm ve lomi kha Samaria mi ṭha pa kong a kan chimh tik zongah khan Levi mipa le tlangbawi pa kha Samaria zei kan ti vuak mi nih thahrul an chiah ta mi pa cungah zei sualnak zong an va tuahmi um lo. Asinain an tuah hnga dingmi an tuah lo ruangah inn paṭha tiah Bawi Jesuh Khrih nih ti kho lo. Cucaah cun i sum kan ti tikah hrial vial lawng si lo, ngol vial lawng si lo. Tlaiter chap a haumi um. Thil ṭha in airawlh haumi um. Voikhat ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuachia khuavang nih a tuahmi mipa a zaangfah i a khuachia a ṭhualpiak. Mipa kha a dam. Lawmh zong ai lawm ngai. Asinain kha khuachia kha a vai ciammam le a va vak le khoika hmanh ah riahnak hmun a vai hmu kho lo, umnak hmun a vai hmu kho lo. Khuachia kha a beidong le a hnu lei van i mer le khua van zoh le a hlan rak um ṭhingnak mipa i a thinlung te kha lawng hirhiar tein rak um le e a sia herh ciammam le amah nak a chia deuhmi a dang khuachia pasarih a van i sawm hna le dawh an van luh hnawh ṭhan ti um cu kan Bible ah. Cucaah cun i sumnak kan ti tikah hin cu sumnak nih sumnak tling nih thei a hei tlaimi zeidah si tiah cun thil ṭha dang ai rolhnak in a si. Ai kan rolh sual lo si si ahcun tukforhnak dang zong in tlak ṭhan khawh a si ve. I porhlawtnak hna si kho ve. Kai sum kho ti hna in mu. Tahchunhnak ah zu na din lo ruangah zu ding pa kha misual khun bik hna na hmuh si ahcun nangmah kha zei kan ti hnga thil ṭhalo hmutu ah nai chuak kho ve i ṭihnung ngai cu kan khuaruahnak bak hin dawh kan ṭhut buin kan inn ten ho hmanh ton lo buin sual khawh ngai si cu. Kan nule nih nubu nih rawl ul i thla an cam tikah airolhnak te an tuah. Anmah lawng nih an ul lo i an ei hnga dingmi rawl te kha an rak put i facang te kha an put i si lo le facang aiawh ah thawhlawm te an put i biakinn ah an rak phakpi, thlacamnak hmun an rak phakpi. Cu tikah zeidah an ser? Ai an rolhtermi cu ei awk a nei lomi hna mihar caah laksawng an pek hna, mizaw caah an pek hna. A ai an rolhter. Ai dawh tuk. Kan Bawipa ah kan Bible ah i sumnak nun a tlolh sualmi nan thei ko hna kha hote dah an si kha. Samson Pathian nih a hman ngai ve ko nain ai sum lo ruangah a lo cikcek kha. Zeitluk in dah ningzah awk si kha mu. David amah pumsa duhnak ah ai sum khawh lo ruangah zeitluk ningzak awk dah a chuak kha. A kong tampi kan chim ti lai lo. Hi hna tuanbia nih ralrinnak tampi an kan pek cangmi a si ko caah kan i zumtu ṭha hna nih cun pumsa duhnak, pumsa diriamhnak hi kan hrial khawh, kan i sum khawh bak ding zong a si i thil ṭha zong in ai kan rolh khawh ding a si. Suimilam zeimawzat te maw asiloah ni zeimawzat te maw nuamhnak menmen ah hin pumsa diremnak men mah men ah hin kan sining a hmangmi a zuarmi kan si lo ding hi a biapi ngaingai mi si tiah ka ruah. I sumnak duh nun khunnak cu nangmah kha nangmah nih nai uk lo Pathian nih an uk tinak a si caah aa dawhmi nun theitlai a chuahnak hi a si. Laimi caah Christmas a sunlawinak tawmte kan van chim ta la. Kan i sum lai ding ca hin ka van siang lo tuk le chim tal cu chim ve ko seh. Covid ruangah kan tuah kho ti lo caah nikum kum hmasa khan lei thlauh kan si cang fawn. Hiti van zai ta hin cun lehthah puai zong cu zei hme sa me kan thah leng luang ko cu. Kan tuah ko mi cu ziah men kan tuah pi ve lo van ti awk te khi si. A si tak ko hme cu van i ti van i lun len ding khin um. Asinain zei ruang ah dah tukum ah kan tuah lo ti kha hnu deuh ah ka van chim te lai i Laimi hi kan kokek sining ah puaipi cal ngaingai kan nei kho lo cu. Tho puai e zei an timi zong khi zei ngaingai khi kan tuah khawhmi kan fianter khawhmi a um tuk lo. Khrih thawngin puai a nei khomi kan si. Christmas puai kan nei, kumthar puai kan nei, thawhṭhan kan nei. Lailei nun, nunnak le bang ah a nuam khunmi si. Christmas caan ah mino nih carol an vak, nungak tlangval kan i tonnak zong si, nuamhnak phunkip si, ngakchia kan i nuam, khua kan tlung, chang kan deng, leng kan i khawm, hla kan sa, laksawng kan i chuah. Hi Christmas thla te lawng ah hin kum khat chung thil ai cawk kho lomi zong ka thil kan i cawk. A sunglawi khun, a nuam khun, innchungkhur kha kan i ton caan si, hawikom kan i ton caan a si, mino vialte kan i nuamh caan a si, ngakchia vialte kan i ngeih caan a si. A nuam maw? Nuam rilmal. Nuam bak. Cucu sa kan hawt ruang theng zong khan si lo. A sa nakin minung le minung kan rak i hawikomhnak tu nak si. Caan kan van i pek i kan van i hmuhnak te hna ka si tikah kan Laimi caah Christmas puai hi a sunglawi bak. Nan theih ko cu teh kan tuah khawh lio ah zan thum zan li pe in kan nu le kan pa caah lengkhawmnak kan tuah. Mino caah, ngakchia caah a phunphun in kan Khrihfabu le bang cu tlukvangza kan si ko nain kan mino hna ṭhithruainak in inn kip ah carol kan vak hna. Carol vah hmanh ah khan chun i vah le zan vah zong khi ai dang. Chun vah cu tikhin dak a feeling pi khi um le nuam tuk lo. Kan ki a ki kam hi va awk ṭhat ti lo ca chun hna kan kal tawn i Australia ram i atu lio hi an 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 nilinh cing si an ti le mu khua hna van si pa in Christmas ti sullam nei khun i a nuam maw tiah cu nuam bak mi si cu cu vialte cu atu kan kal tak hna la cu nuam te um kho bak kan si nain cu vialte cu kan kal tak lai cu zei ruangah dah an kan sumpi kan khuaruah ning zong hi van thleng ve ṭhan hnik tuah usih law ti hi an kan timhpi ruangah kanmah nih nuam te kan hman dingmi kan van i sum ta lai i cu chaw le va cu silole kan thinlung kan chiahnak te cu kan khuaruah ning te cu midang nun kan hrawmnak kan hman lai. Kan innchungkhar nih kan hman dingmi phaisa, Khrihfabu nih kan hman dingmi phaisa kha ralzaam ralhrial hna le mihar le misifak le miretheimi hna caah nun thabi rian a ṭuanmi hna caah tukum hi cu hmang rih ko tuah hna usih law Khrihfabu le sang le veng ah cun hi tluk i kan mitthli tlak lio ah dingthlu lairel kong i kan mitthli tlak lio caan ah hin nuam sul in an um ko ti zong hong kan hmu ve hna hlah seh. Phundang deuh kan chim si ahcun a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an hnemh hna lai a ti lio ah hin kan ṭah kan hramnak kan mitthli hi van zong nih hmu seh law vawlei zong nih hmu seh law sining kan hrawmnak vialte zong lang seh ti kha an kan tinhpiakmi kan i tinhmi a si. Cucaah cun i sum phu si. I sum ko hna usih. Nuamhnak vialte van kal tak ta ko hna usih. A hleikhun in kan mission field a simi Mindat lei, Kanpalet lei, Paletwa lei, ei le din an ca siseh, si le ai ca siseh, an i hruk dingmi hnipuan fan ei ca siseh, tukum ah a si khawh chung in tam deuh zong kuat khawh kan i zuam hna lai. Kan nunning hrimhrim zong in thil dang zong kha hrawm khawh kan i zuam hna lai i cuticun puai tuahnak a tlawm bik voi hnih voi thum kan hman dingmi kan phaisa nih khan Akape sizung i mizaw zong kan thlop ve hna lai. Sizung pi mizaw zong kan thlop ve hna lai. Inn i a kuahmi zong kan, kan thlop ve hna lai. Kan sin ah rak ra ngam lo i ramtang ah fuh haumi zong kan thlop fawn hna lai. Kha vialte cah kan hman ve si si ahcun sullam a neimi i sumnak, sullam a neimi Christmas tuahnak ah kan khal kho ko lai ti kha kan van langhter duhmi a si. Baibal nih amah le amah a uk khomi hi a uar ngaingai. Sualnak, pumsa diriamnak, tangka duh tuknak, minthan duh tuknak le mah ṭang ka huih lawng ruahnak vialte kan tei khawhnak ding caah Thiang Thlarau thawngin mah le mah a uk khomi, aa tei khomi zumtu ṭha si kan herh ko ti khi tuzing i Baibal ca ka relmi nih a kan fialmi a si. Phungthluk bia dal 16 caang 30 le caang hnihnak ah zeitindah kan rel khawh ti ahcun hitin a kan chimh. Thinhun lei ah a khur a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A lungthin a uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭha deuh tiah dawh a kan cawnpiak hi. Cun ralrinnak phungthluk bia ṭhiamṭhiam ah dal 20 le dal nga caang 20 le caang riat chung zeitindah kan chimh ti ahcun a thin aa sum kho lomi cu a ti. Bauhmi khua kulhnak vampang a ngei ti lomi bantuk an si a kan ti. Cucaah cun nu le pa le nau hna kan thinhunnak tiang vak zong hi kan i sum a herh hi mu tu lio ah. Timote cakuat pahnihnak dal khat caang sarihnak ah mithiang Paul nih Timote cakuat chungah tiin thazaang pek kan si. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Ka van rel ṭhan hmanh lai. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter tiah a ti. Biachim holhrel zong kan i sum ṭualmal rih ko hna lai mu tiah catlang tlang khat te lawng ka ṭial nain ka chim nain hi bia hi sullam nei tak cu atu hin biaruah kan duhmi hna tampi um, biathli ka theihmi tampi um, biatak ka theihmi tampi um, nang kan chim ngam hna lo. Kai sum lo si cu na ca ṭihnung, ka ca ṭihnung. Cucaah cun nai sum ve lo i bia ka khat na chim ruangah midang caah ṭihnung kho. Bia kan chimnak hmanh ah kan i sum ṭualmal caan a si hi kan philh hna lai lo. I sum cu a har bak ko nain a phichuak aa dawh tuk caah Thiang Thlarau nih thei ṭha a kan tlaitermi mah le mah i teinak asiloah i sum ṭualmalnak kha kan tlaihtleng ah thanuam taktak in i hman ko hna usih ti kha van in sawm kan duh hna. Sihmanhsehlaw hihi hnekchom in si hlah seh, mah lungtho tein lawmhnak in, miphun dawtnak in, Pathian kan dawtnak in a chuakmi i sumnak a airolhternak ah si hram seh law kannih Khrihfabu zong tukum Christmas cu ralzaam le ralhrial hna sinah siseh, akape le sizungpi mizaw mi hna sinah tuah ve hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.